Obat batuk tradisional dari buah pir. Potong bagian atas buah pir, lalu korek isinya sebagian menjadi seperti ini. Kemudian masukkan jahe, cengkeh dan juga bunga lawang. Lalu kita tutup seperti ini dan kita kukus lebih kurang 20-30 menit. Kalau teksturnya sudah lembut seperti ini, sudah bisa diangkat. Untuk kuahnya, kalian boleh aja tambahkan 2 sendok air. Boleh juga tidak. Buah pir selesai dikukus. Kuah dan pirnya siap untuk dimakan.